Nyob zoo, peb rov qab los nyob rau hauv zaj dab neeg Tub Qeej thiab Nkauj Ncav nkawd. Es ntu no kuj ntu thib 10 lawm. Es kuv tus Facebook fan page yog Nib Yai AI Hmoob. Es thov caw cov phooj ywg nej sawv daws los nrog kuv mloog ntu thib 10 no seb nws lom zem los zoo zoo li cas. Ces thaum no Tub Qeej nws kuj tau los rau nram zos, nws kuj los npaj tau ib txoj hlua qeeb ntev kawg nkaus, thiab nws kuj tau los ntsib Dej Ntxhee uas yog Nkauj Ncav tus phooj ywg. Ces Tub Qeej kuj tau nug rau Dej Ntxhee hais tias, es ob peb hnub no Nkauj Ncav nws zoo li cas lawm? Ces Dej Ntxhee nws kuj tau teb rau Tub Qeej tias, o Tub Qeej, tau peb hnub no Nkauj Ncav nws kuj tsis mob hnyav kawg nkaus li es tsis paub xyov nws zoo li cas. Ces Dej Ntxhee kuj tau hais rau Tub Qeej hais tias, o, yog koj tsis maj no ces koj kuj nrog kuv mus saib Nkauj Ncav nyob rau lawm sab hauv. Ces Tub Qeej kuj tau hais rau Dej Ntxhee hais tias, o, tsis ua li cas, yog hnub saum no kuv khoom kuv mam tuaj saib nws es ntshe kuv muaj hauj lwm lawm es kuv yuav mus lawm na. Ces Dej Ntxhee kuj hais tsis tau Tub Qeej los saib Nkauj Ncav ces Tub Qeej nws kuj tau los mus lawm. Ces thaum no kuj los txog rau lub sij hawm uas Kav Txoos tau hais tseg hais tias hmo no yuav yog hmo uas lawv tuaj rov qab tuaj coj Nkauj Ncav tus ntsuj. Ces Tub Qeej kuj tau hais kom Xeeb los nrog Tub Qeej tuaj zov hmo no. Ob tug kuj tau npaj ob tug tej hlua nqeeb uas Kav Txoos tau hais tseg rau ob niag tag nrho coj los vij tag nrho lawv lub tsev ib ncig thoob plaws. Mas thaum no hauv tsev mas tsis muaj Nkauj Ncav thiab Nkauj Ncav niam thiab nws txiv los raug rau Dej Ntxhee xwb na. Ces thaum no lawv kuj tsis paub hais tias muaj Xeeb thiab Tub Qeej ob tug ho nyob rau nraum zoov, ces ob tug kuj nyob ntshiab tog nyob rau nraum zoov. Ces thaum no Tub Qeej thiab Xeeb nws kuj nyob rau li yuav rog rau yav thaum ib tag hmo ntawd lawm. Ces thaum no Xeeb nws kuj tsaug tsaug zog kawg nkaus li na. Ces Xeeb nws kuj tau pheej tsaug zog ntawm kaum tsev ntawd lawm. Ces Tub Qeej tshuav Tub Qeej tib leeg lawm xwb. Thaum no Tub Qeej nws kuj tau nthos nws rab ntaj thiab tau mus ncig saib ib ncig tsev seb puas muaj dab tsi txawv txav li cas. Ces Tub Qeej tseem vim los sab nrad tsis muaj dab tsi rov qab los rau sab pem no, ces Tub Qeej mam rov qab tig los ntsia rau sab tom no ua cas tib tug mas dab tsi ntxhov nyho dub nciab ho zoo nkaus li tuaj kub rhib no. Tus niag ntev ntev tas zog dub nciab xwb, nyob hauv qaim qaim ib hli ces yeej tsis pom nws zoo li cas, tsuas pom tus niag dub ntxoo dub nciab ho nkaus tuaj kub rhib nyob rau tod. Ces thaum no Tub Qeej saib zoj, ab, ua cas tus ntawd txawv ua luaj li ne? Ces Tub Qeej nws tseem rho zoj nws rab ntaj muab kiag txoj hlua qeeb txuas khi kiag rau nram tus ko. Ces thaum no Tub Qeej tseem fiav zog nws rab ntaj uas khi txoj hlua nqeeb, Tub Qeej khi tau ntev ntev ib pawg nrog nram av, Tub Qeej tsuj kiag lub qab hlua nqeeb ntawd, fiav hlo Tub Qeej rab ntaj teb tom no tuaj mus teb kauv zees tus niag duab ntxoo uas dub nciab rau ntawd. Ces thaum Tub Qeej rab ntaj mus teb kauv zees tus niag dub nciab rau ntawd ces thooj txhij thaum ntawd ces tus niag ntawd cia li tsim ntawd voog ho ib ce ces liab cuag npaum nkaus lub hluav ncaig xwb no na, ces tus zaj loj tsis loj liab ploog npaum nkaus lub hluav ncaig. Mas thaum no Tub Qeej cov hlua nqeeb ub no mas yeej tsis kub hnyiab li na, cov hlua nqeeb no yog cov hlua nqeeb uas khawv koob uas Tub Qeej tau ua cia mas nws yeej tsis kub hnyiab, kws yeej zawm tus zaj no khov kawg nkaus. Ces thaum no Tub Qeej tseem rho zoj Tub Qeej rab ntaj tus ko ua kiag rab ntaj hmuv ntev ntev los Tub Qeej tseem rho zog tom no laj zog Tub Qeej rab ntaj hmuv nram qab no, Tub Qeej quav zog Tub Qeej lub cev fwj ob peb ntxees tom no tuaj mus laj zog Tub Qeej rab ntaj hmuv teb tuaj rau nws tus zaj nws lub caj dab, teb tuaj rau xwb ces Tub Qeej rab ntaj ces nrov txhej txog npaum nkaus li koj muab rab ntaj ceem, koj muab rab ntaj hlawv liab liab uas coj mus rau dej xwb na, nrov txhej tam sim ntawd ces yeej ncho paj lug tib tauv pa uas nrov txhej thaum ntawd. Ces txhooj txhij thaum ntawd ces tseem hnov ua nkaus zoo nkaus li nws txham nrov dawg tuaj no na. Ces thaum no Tub Qeej thaub ntsho los rau tom no saib zoj ncho kiag tib tauv pa loj loj tag nrho xwb ces tus zaj ntawd yeej tsis ua li cas kiag li na, lub cev ces cuag npaum nkaus hluav ncaig xwb ntag. Ces tus zaj no tseem tib ntxuag nws sab ko tw tuaj ces ya hlo tib txhia nplai ci nplaim liab vog ntau tshaj plaws cuag nkaus ntuj los nag tom no tuaj mus fwj ceev liab tshaj plaws tuaj rau tom Tub Qeej. Tub Qeej thaub zog nram ntej ncwj Tub Qeej lub cev nrov fwj tuaj rau saum ntuj fiav hlo Tub Qeej rab ntaj tuaj tom no tuaj mus teb tib laig ci ib tauv nplaim taws nrov voog tom no tuaj mus teb tuaj rau cov nplai zaj ntawd teb yaj tag nrho txaij ncho pa voog thaum ntawd. Ces thaum no Tub Qeej saib zoj fwj tib tsob hlua teb tom no tuaj los mus nplawm rov poob rau tus zaj nws lub taub hau rau tus zaj ntawd ces fiav si rau sab tod. Tub Qeej, ntsia zoj ntawm Tub Qeej nraub qaum. Tus txiv neej yawg no ces qaub ncaug dawb paug, txawm yog Xeeb xwb ntag. Xeeb tuav rawv nws txoj hlua ntawm tes, txoj hlua nqeeb liab plooj npaum nkaus hluav ncaig thiab ntag. Ces Tub Qeej nws tsis nkag siab kiag li na, nws yeej xav tsis txog hais tias Xeeb yuav txawj tej txuj ci txawv txawv thiab ntag. Ces no Xeeb sawv tshav nreeg nyob rau ntawd tus zaj no ces ntsia ntsoov qhov muag liab ploog tuaj rau Tub Qeej nkawd. Ces thaum no tus zaj no nyob zoj tib pliag xwb ces txawm tawm plaws tib tug zaj xiav lus na, ces tus zaj no mas txawm yog Koob Tsheej no na, tus zaj xiav xiav no ho tus zaj liab liab pos tag ntawd no ces nws yog Koob Tsheej tus tij laug xwb na. Ces thaum no tawm plaws tus zaj xiav lus no los ces tawm plaws nram Xeeb thiab Tub Qeej nkawd nraub qaum ces Xeeb nws tseem tig zoj rau nram qab fiav sim Xeeb txoj hlua. Xeeb txoj hlua no mas yuav khi ib lub qe tooj rau nram qab, ib lub qe tooj rau nram ntej no uas zoo li tus ko rau koj tuav es nplawm los mus na. Mas nws tsuas yog ib txoj hlua nqeeb uas lawv xuab los xwb, tab sis mas nws nyob rau ntawm cov neeg uas txawj tej txuj ci khawv koob no mas yog ib txoj hlua uas muaj hwj xyeej heev na. Ces Xeeb nws tseem fiav zoj Xeeb txoj hlua nqeeb tom no no fwj tuaj mus teb kov nkaus Koob Tsheej uas tus zaj xiav lus ntawd, cij nplaim txoj hlua ces cij liab vog tuaj mus rau xwb. Ces thaum no Xeeb tseem rub zoj Xeeb txoj hlua los ces khoob nkaus rau ntawm Koob Tsheej lub caj dab lawm na, ces Koob Tsheej nti li cas los yeej tsis dim, txawm yuav siv zog npaum li cas ya ntiaj tau los mus txoj hlua no yeej khov kawg nkaus li ua rau Koob Tsheej ces yeej tsis pom qab li cas tag nrho. Ces Xeeb mam mam rub mam mam rub Koob Tsheej los rau ntawm Xeeb os. Thaum no Xeeb txhua tsuag tsuag Xeeb zaj khawv koob, Xeeb thaum no ces Xeeb lub nrig ces cia li dub nciab. Ces thaum no Xeeb lub nrig ces dub nciab npaum nkaus li hluav ncaig, dub nciab npaum li ntawd xwb no ces Xeeb tseem ntaus tib nrig teb tuaj rau ntawm Koob Tsheej lub caj dab ntawm hauv siab ntawd teb tuaj rau Koob Tsheej pov rhees ya nrov poog swb zog rau puag tom no. Thaum no Xeeb txawm xyuas zoj Xeeb txoj hlua nqeeb los kauv teb rau ntawm Xeeb txhais tes os. Koob Tsheej nws mam mam ntsia tom no tuaj rau tom Xeeb, ces Koob Tsheej txawm hais rau hais tias, ua cas kuv ntsia koj npaum li twg, ua cas koj yuav muaj ib ntsos zoo zoo li ib tug txiv ntxawm uas muaj lub npe hu ua Tooj Lig? Ces thaum no Xeeb txawm hais rau Koob Tsheej hais tias, koj nyuag ntawm ko paub txog kuv txiv Tooj Lig lub npe thiab los? Ces thaum Xeeb hais li ntawd tu nrho xwb ces Koob Tsheej qhov ncauj ces cua tsam fos qe tag nrho. Nws xav rau hauv siab hais tias, yog tus ntawm no yog Tooj Lig tus tub mas ntshe yuav muaj txuj ci siab kawg nkaus li. Tos li nws niam zawm tau kuv ruaj ua luaj, kuv yuav nti npaum li cas los yeej nti tsis tau, thiab nws lub nrig pos tas ua rau kuv yeej xav tawm tsis tsawv lawm hais tias ua cas yuav thooj li xib hwb Tooj Lig lub ua luaj li. Ces thaum no Tub Qeej kuj tau tig los hais rau Xeeb hais tias, ha, es koj txawm yog txiv ntxawm Tooj Lig uas yog xib hwb Kav Txoos tus kwv tus tub tiag tiag los? Ua cas kuv yuav tsis paub li? Ua cas xib hwb Kav Txoos kuj tsis hnov hais li ntawd rau kuv li thiab? Ces thaum no Xeeb nws kuj tau hais rau Tub Qeej hais tias, Tub Qeej, xib hwb Kav Txoos thiab kuv txiv Tooj Lig ob tug tsuas yog kwv tij uas thaum ub ob tug los nyob ua ke es sib zeem ua kwv ua tij xwb, yeej tsis tau yog kwv tij tiag tiag ib plab yug los. Ces kuv txiv thiaj tau zais kuv tsis pub rau xib hwb Kav Txoos paub, ho kuv yeej paub xib hwb Kav Txoos los ntawm ntev, kuv txiv yeej kev qhia rau kuv paub lawm. Es kuj ua tsaug rau peb tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Es ntu thib 10 nws kuj los xaus li no xwb, es nej kuj siab ntev ho npaj tau ntu tom ntej los mam muab rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug rau peb sawv daws.